Computer sungah switch om inah, switch. Tua switch te pen nam nih om inah, nam khat pen switch on hi inah, one kici hi. Switch off ciang inah zero kici hi. Switch on le switch off a kigawm, tampi tak a kigawm ciang inah computer hong piang hi. Tuate pen binary kici inah, pawlkhat switch te ki on in, pawlkhat te switch te ki off inah om hi. Tua bang inah one command i piak, a kipiak tak ciang inah switch giat kizang inah 8 bit kici. Tu lam ciang inah 16 bit, 32 bit, 64 bit ciang bang hong om ta hi. 64 bit cih tak ciang inah one command ah pen switch 64 kizang hi. Switch giat ah a mai value te pen 255 om hi. Hih 255 pen koici danin kituat hiam cih leh, veilam pan kisim inah 2 to the power of 0, 2 to the power of 1, 2 to the power of 2, 2 to the power of 3 cih bang inah kisim toto inah, hih teng bang ah pen one, two, three, four, five, fifth positions bang ah pen two pen li vei kimiau ahih manin ah 16 kingah hi. Tua bang mah inah a mai value teng a ki plus, a kigawm tak ciang inah 225 kingah hi. Hih pen 8 bit hi pan hi. Bang hangah binary bit kici hiam cih leh, hih switch te pen 1 bit kici hi. Switch giat ciangah 8 bit hi inah, 8 bit ah 1 byte kici hi. 1 byte ah 8 bit om inah, a mai binary value pen 255 hi ding. Tua binary te pen American Standard Code Information Interchange ci inah, code kipia inah, hih tengah gentehna inah zero bang hi leh 0011000 ci inah kitatmat hi. Hih pen nambat bem zero i ngah theih nadinga switch pawlkhat on inah, pawlkhat a ki off ahi hi. ABC bang hi leh pen hih tengah 01000001 ci inah, hih 8 bit ah switch first position le one, two, three, four, five, six, six positions a ki on tak ciang inah A character a suak ding inah ASCII table ah kiset ding hi. Tua dan mah inah A character i ngah nading inah hih six position pen binary tawh i calculation i hih tak ciang inah 64 kingah inah, number one leuleu pen first position switch ki on pen number one ahih ciang inah 64 le six one i plus ciangin 65 kingah hi. Hih 65 pen decimal value kici hi. Ok, tun tua bang inah computer inah memory inah koi switch on ding, koi switch off ding cih pen zero le one tawh command pia inah CPU ah tua tawh kisai inah na sem hi. CPU sungah tu lam ciang inah CPU pawlkhatte ah billion bang inah switch om hi. Hih tengah memory pana instruction kipia inah binary decoder inah code inah hih tengah zero le one cih bang inah hih dan inah koi switch pen on ding off ding cih pen command pia hi. Hih bang inah machine language a convert nading inah programming language tampi tak kizang inah a diakdiak in a minthang phadeuh Python cihte, C Sharp, Java, Switch cihte kizang hi. Tuni inah language lakah C Sharp tawmcik le khat en ding hi hang. A masa inah Visual Studio Code ci inah, hih pen IDE inah, hih IDE inah code i gelhte pen machine language tena 01 binary code ah na convert inah tua bang inah computer inah na na sem hi. A masa in one lesson, lesson khatna ah console write line dot console dot write line hello world or hello Zomi ci at ding hi hang. Tengah console cih tak ciangin ah computer console ah aman hih IDE in ah 0 le 1 ah a na convert in ah hih tua tung panin ah hih console tung panin ah en hih hello Zomi i cih pen a mu thei i hi hi. Hih hello Zomi cih i atna sungah quotation maw, double quotations koih ding hi hang. Hih pen C# language hi in ah a tawpna ah hih semicolon tawh khup ding hi hang. Hih IDE pen na neih kei leh Google ah zong download thei hi teh. Visual Studio ci inla, hih tengah a masang suak pen hih ah download Visual Studio ci ding hi. Install lecin hih tengah Community 2022 le Professional 2022, Enterprise 2022 om hi. Community 2022 pen free hi in ah a mawkna in kizang thei hi. Ken download khin ka hih ciangin download nawn lo ding hi. Ok, hih pen first lesson. Tua khit tak ciangin ah computer ah memory sungah computer in character le integer cih bangin ah, number cih bangin ah na khen in ah, gentehna bangin ah character te memory sungah store in ah command a pia nuam hi leng string kizang hi. String kizang in ah, tua khit tak ciangin ah string data type kizang in ah, tua khit tak ciang variable name ci in ah i ut bangbang kipia thei hi. Name ci ding, tua khit tak equal to ci ding ah, ya, Joseph Khaipi ci ding in ah, a tawpna semicolon tawh end ding hi hang. Cihnopna pen hih Joseph Khai string pen string data type ahi name variable sungah, memory sungah ki-store ding cihna ahi hi. Console write line hiah name ci in ah bracket sungah name i koih tak ciangin ah hih name sungah a ki-store ahi Joseph Khai pen tun a print ding cihna ahi hi. Tun screen tungah Joseph Khai cih hong suak hi. String last name ci in ah hih tengah Sektak ci ni maw. Ciangin string full name ci ding in ah name plus last name. Hi ding in ah full name pen hiah print ding hi hang. Hih bangin ka print tak ciangin ah ka full name teng kizom ding hi. Joseph Khai Sektak. Khai le Sektak kikal ah space om lo ahih manin ah space koih ding hi hang. Space plus tawh concatenate maw. Cihnopna pen name, hih pen first name ci ni maw. First name, first name, last name. Full name, full name variable sungah first name le, first name ahi Joseph Khai le last name ahi Sektak pen a kigawm concatenate, concatenate maw. Tua pen full name sungah ki-store in ah, tua full name pen console tungah en print to hi hang. Tun Joseph Khai Sektak pen console tungah kimu hi. Ok, tuni lesson i sin ding tua zah ci ni. Lungdam ei leh.